Deroppe, det er vores normale sted for at træne. Nuummi Quassussuarmi sisorarfik unammersuarfigineqareersimalerpoq. Atortullu piiarneqalerlutik. Sisorarfimmili atuilluartartut ilaannut sisoraatimik quimut ittuiaarinissaanut suli piffissaanngilaq. Vi rejser til DM på fredag. Tallimanngorpat Danmarkimi pissartanngorniunnissamut peqataajartorluta aallassaagut. Sisoraatinik allakkajaanik, tassa snowboardinik kiisalu freestylinik pisagaannik sisoraaserluni Danmarkimi pissartanngorniuttoqarnissaa Norgemi Ring Koldingimi pisussami isumalluartoqarpoq. De er lidt blødere. Og vi forventer selvfølgelig meget, fordi vi har vores forsvarende mester, som skal Soorunami isumalluartupilussuuvugut. Ilaqarpugut pissartaanerminnik illersuiumaartussanik. Jonas Strømsted snowboardimik pissartaanini illersorniartussaavaa. Taavalu Mathias Mark aamma piginnaanilerujussuaq. Kiisalu freestylertartup Mainu Pedersen ukioq manna qanoq angusaqarnissi takutinniartussaavaa. Oppe i det der off-piste, hvor der er blødt sne. Snowboardimik nuna tamakkerlugu unammersuarnerit angusaqarfiulluaraluartut unammersuarnissap tungaanut sungiusarnerit amigarsorineqarput. Jeg har ikke rigtig haft mulighed for at stå på ski. Sisorarnissamut periarfissaqarpallaarsimanngilaq. Ukioq mannami aputeqanngingajavissimavoq. Ukioq sisorarfik aatsaat aallarteruttuleraluartoq upernariartulernera malunnarsillualereermat piffissaq sivitsunngitsoq qaangiuppat suna tamarmi qaangiuttuusissaaq. Sulili suna tamarmi qaangiutinngilaq. Vi har jo selvfølgelig Danmarksmesterskab, så holder vi en afslutningsevent. Danmarkimi pissartanngorniunnissamut soorunami peqataassaagut. Taava Kangerluarsunnguami maajimi naggataarnersiussaagut. Tamatumunngalu inniminneereerpugut naggaterluinnaatigullu maani sisorartarfimmi sisorartartut tamarmik, tassa snowboardertartut, freestylertartut, sangusaartartullu naggataarnersiussapput. Taseqqersimanerni sisorarlutik tamannalu nuannerluinnartuusarpoq. Taamaalilluta ukioq sisorarfiusoq naggasissavarput.